Horas ma di hita saluhutna. Adorang somar sahur hita dohot hata nitu hata. Jumulu mahita martangyang. Asini roha madihamu doho dame nasian debata ama. Doho sian anak na Yesus Kristus tuhatai. Amen. Hata nitu hata nagabitu jamita di partangyangan di bagasa tikion. Tarsurak do di Pesalmen 52 ayat sada saha tu opat. Hujaha majo isi ni turpuki tu tonga-tongata. Jala tepetihu ma di bagasa rohat tabi. Songonom ma di dok. Ede di hari sabat. Nadenggan situtudo na memuji Jehovah. Dohot mangedehon goarmu. Ale na tumibul. Mamaritahon asin roham manuguk nai. Dohot hasit tongammi borngin nai. Mardongan uning-uningan sisa 10 tali. Dohot sisa 12 tali. Dohot hasapi. Ima sahana. Donga saha porsiaon di bagasan tuhata Yesus. Sada siat tolu ulau pajuon ni huriai manang tritugas panggilan gereja ima marturia manang marbarita nauli. Jala laho mangulahu pajuni meragam cara nabuju pakita asa tolhas barita nauli ni tuhatai tuaka nau begisa. Boidoi marhite parjami taon diaka peribadahan. Boi marhite pangajarion. Marhite pakkataion. Marhite parange. Doho cara na asing dope. Jala berkaitan tusido nang soso-soso na jupakita diturpukon. Disosohod do asa sadok akan naporsiai parsidohot memaritahon asin roha dohot hasit tongan ni dibata di ngulu siapari. Molo diturpukon ditugihon par pesalmed dohita asa memaritahon asin roha dohot hasit tongan ni dibata marhite na mamuji dohot mangedehon goar ni dibata na tumibuli. Rap dohot akka uning-uningan manang alat musik. Lapatan na pamujiot tu dibata marhite paredeon na dipadumu tu uning-uningan sada cara doi laho memaritahon asini roha dohot hasit tongan ni dibata di ngulu siapari. Jala dipraktekna tung mangurupi situtudo paredioni doho suara niaka uning-uningani laho memeritahon holong ni rohani dibata tuaka no bigisa. Dongan saha porsiaon tamado tutu iko pujiota dibata jala edehonota guarna na tumibuli. Aidak kabilang kita gudang duhu balga ni asini rohani dibata. Songoni nang akka panari hononna diakka narikkoti di ngulutta. Jaladak kolan narikko di ngulutta par satokina non disarihod dibata. Alesahak do tuhanguluan na manottongi. Ido ubay pola manaon tuhata Yesus. Laho menubus akka dusattai. Asa taruli dohita dihaluaon dohot hanguluan namanottongi. Jala dang olak nii disaur hoddo toddinai laho mengurupi hita memulus perdalanan ningulutta. Tibaheni tama situtu ikot totong pujiota dibata. Jala edehonota guarna natumibuli laho mamaritahon asini roha dohot hasitongan ni dibata.
Alayu nang lupa, molo tapuji pe tu hattai marhite parediotta. Na di padumu, doho suara niaka uning-uningan manang alat musik. Ikon na huhu do, parediotai manugiho kita, lahu makanguluhon akahata ni edde. Contohna rupaning, molo diedehon sahalak naposo, buku edde nomor 610, hibul rohaku. Hibul rohaku tu Tuhan Yesus, sude ngoluku di Tuhan Yesus, ihutonokku do Tuhan Yesus, dangulu au sumuruk be. Ima syair ni edde nomor 610. Molo dedehoni bane rupaning, ikosongon hata ni edde manian, na jupang dinguluna. Baunang matong dedehon, hibul rohaku, huhut dipiltik gitar nai, jala simalolong na pesabil dipapipit, laho meresapi hata ni edde, hape dak pigaliling terbigi berita ngasumuruk be. Ngasumuruk be ala bujuk rayu nisiburu nauli nasian seberang. Dan Yesus be dihuton alai nunga Tuhan na asing. Jadi halak na maredde mamuji Jehovah, ikon huhu ma lampatugu haporseaon doh pakirimon na tutuhani. Dungi nguluna piatong say dipahobbar ma tulomoni rohani Tuhan. Ikosongoni do halak na mamuji di bata merhite akka paredion. Dan jangan lupa, lagu yang dinyanyikan kepada Tuhan adalah juga menjadi ekspresi hidupnya. Jadi mulu edei memuji-muji Tuhani, ikon akka pemuji utu di bata matong na jupang dinguluna. Mulu patugu hapor siaw do edei, balam patuguhun hapor siaw na matong edei dinguluna. Unang gabi sebalik na, lain di bibir, lain di pelaksanaan. Didok rupaning dia dena, Tuhan Yesus si parmahan, au biru-biru na do. Yesus gok di horohaku, sai ihutonokku ho, doho uduk na. Ape tokin nai, ngalau merda tu. Manukun nomor nitugil muse, ngamaralo biatong. Alai akka edde nata deho tu Tuhani ikotong ma sapaketi nang di praktek ningulu siapari. Songonido na dihalomohot tu hattai. Dungi tadi ngotu manfaat ni namarediope ternyata mace gudang do dampak positifna. Buido edde meredakan stres, meningkatkan imun tubuh, menjalani hidup lebih rileks, daksai menegang kebe. Edei bermanfaat doitong mengelola pernapasata gebe teratur, menenangkan suasana hati, meningkatkan kinerja otak. Jala mace gudang dope mungkit taboto manfaat ni namaredde. Alani sirik-sering mamaredde. Nakpesipata adong na fals suarana. Lumobi mangedehon goar ni tuhattai. Ai bermanfaat doi tu kesehatan ni partodiota. Suak songoni tu kesehatan ni perdagingota. Atong tapuji ma Jehovah. Tai dehom ma goar ni tuhattai, mardongan akka uning-uningan, ro disabdok ngulutei tahe, tapakke ma memuji di bata. Ainunga tajalo asini rohana, nauk peluhuk kita di bagasan Yesus Kristus. Amin. Martang yang mahita.
Mulia tema ali Tuhan de bata Jehovah di hatam naung memakulingi hami. Ajari jala tugu mahami, dinalaho mangulahu katami. Di bagasan Yesus Kristus, martangyak kami. Amin.